Паян паллӑ чӑваш спортсменӗ, ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче спорт мастерӗ Валентина Егорова хӑй ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Олимп чемпионне мӗнпур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе хавхалантарса пыраканӗ амӑшӗ Рената Васильева. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Валентина Егорован тӑван килне ҫитсе килчӗ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем чи ҫывӑх ҫынна юратса та хисеплесе анне вырӑнне апи тесе чӗнеҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Исетерккӑ ялӗнче пурӑнакан Рената Васильева мӑшӑрӗпе тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Кашнинех кӑмӑл-сипетлӗ пулма, ҫынна хисеплеме, ӗҫе юратма хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Тӑватӑ хӗртен чи кӗҫӗнни – Олимп чемпионки Валентина Егорова. Валюнь те ача чухнех вӑл ҫавнашкал чупма, мӗн тума йӗлтӗрпе те янӑччӗ. Шкултан шкула кайнӑ чух соревнованисене каясчӗ. Ун чух таҫта Шупашкарах кайман, Муркаша каясчӗ. Ҫитӗнӳ, паллах, пысӑк тӑрӑшулӑхсӑр килмест. Тӑхӑр класс хыҫҫӑн Валентина Егорова Шупашкара вӗренме килет. Ҫакӑнтан пысӑк спорта кӗрсе каять те. Ман алӑри сӑн ӳкерчӗкре пӗчӗк Валя 10 ҫулта, ун чухне вӑл шутлама та пултарайман, тепӗр 18 ҫултан Барселонӑра иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнасса. 1992-мӗш ҫулти Барселонӑра иртнӗ 25-мӗш Олимп вӑййисенче пирӗн ҫӗршыв команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Пӗтӗмпе 43 ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Унта 28 ҫулхи чӑваш спортсменӗ Валентина Егорова тӳпи те пур. Олимпиадӑра хӑҫан чупассине пӗлетпӗр та-ха. Ӗҫ ҫемйипе лартӑмӑр телевизор патне пӑхма. Мӗн чупса тухичченех пӑхса лартӑмӑр. Пӗрремӗш туххӑр тетӗвех. Веҫ пускисем килчӗҫ. Пире мӗн савӑннипе ӗнтӗ вӗсем та. Валентина Егорова паян икӗ ачипе Америкӑн Пӗрлештернӗ Штатӗнче пурӑнать. Тӑван тӑрӑха килсе ҫӳрет, час-часах телефонпа шӑнкӑравласа тӑрать. Эп ҫавӑн пек сӑваплӑ спортсмен пулни ман ачиран килнӗ вӑл, мана ҫавӑн пек ҫуратнӑ вӑл, мана ҫавӑн пек сывлӑх панӑ, ҫавӑн пек ӗҫе юратма хӑнӑхтарнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна ман питӗ пысӑк салам калас килет, питӗ пысӑк тав калас килет. Паянхи ҫак ҫуралнӑ куна мӗнле паллӑ тума хатӗрленетӗр? Ман ҫавӑн пек пысӑк уяв мар, ҫавӑнпа та хамӑн ачасемпе, хамӑн ҫывӑх юлташсемпе пӗрле ирттеретпӗр. Рената Васильева хӑй те темиҫе ҫул каялла хӗрӗ патне кайса килесшӗн пулнӑ, анчах та виза паманнипе унта ҫитсе килме тӳр килмен. Сакӑр теҫеткерен иртнӗ пулин те сумлӑ ватӑн ҫирӗплӗхӗнчен тӗлӗнсе каймалла. Алӑ усса ларма хӑнӑхманскер паян та кил-ҫуртри ӗҫсене пурнӑҫлать, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсене пӑхма пулӑшать. Сӑмах май, Рената Васильеван 15 мӑнук, 10 кӗҫӗн мӑнук. Ҫывӑх ҫыннисем вара амӑшӗн, кукамӑшӗн, асламӑшӗн, хунямӑшӗн ватлӑхӗ канлӗ, ӗмӗрӗ вӑрӑм пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.